Таханлерчу дийнахь ду иштта, наха, дикачу нахана юкъа йовла, цаьргахула Аллахе доьху. Масала, ва Хьажи, ахьа суна Деле хӀара дика ло, хилийта, я хӀара вон ма хилийта олий доьху. Иза Аллахьаца накъост вар ду, даккхийчу ширках ширк ду. Аллахь Дала цкъа а гечдийр долуш дац и. Я ва Ӏовда, Деле гӀо де алар. Иза Аллахь Дала цкъа а гечдийр долуш дац. И кхета веза цунах. Дешначу наха, Ӏеламчу наха и дӀа ца олу, нах шайх кхетар бац олий. Шайна хуушехь и нах цу ширкалли чохь буй. Цара дӀа ца олу, наха шаьш дӀататтарна кхоьруш. Амма иза дӀаала дезаш ду, и дӀадийца дезаш ду, и дӀадовзийта дезаш ду, нах цу цӀеран юкъара арабаха безаш бу, цу нахах къахета деза. Цу нехан къа ду, цунна тӀехь лахь уьш гуттаренна даиман жоьжахати чохь хир бу. Дала муха боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Шена гергахь аша эцу доьхуш берш барий, церан карахь, нохчийн маттахь аьлча, кӀад дац шуна, боху Дала. Цхьа а хӀума дац шуна. Буьртигал, мискъазарратал, я хурман юкъахь хуьлуш долу чӀорал, цхьа а хӀума дац церан карахь, аша муха доьху цаьрга? Аша муха доьху цаьрга, церан карахь хӀумма а ца хилча? Массо а хӀума хезаш волу, массо а хӀума гуш волу, массо а хӀума далуш волу, массо а хӀума хууш волчу, массо а хӀума шен долуш волчу Аллахь Деле хӀунда ца доьху аша? Я Аллахь, я Рахьман, гӀо де суна ала хала ду хьуна. Ахь аьлча хьо хезаш и ву, ахь доьхуш хьо гуш и ву, ахь доьхург дала ницкъ цуьнан бу, ахь доьхург дала аьтто цуьнан бу. Хьуна хӀун хала ду, я Аллахь, я Рахьман аьлча, хьоьга доьхург кхин доккха хӀума а дац, хьоьгара бахам ца боьху, хьоьга нисло боху, хьайн кхетам нисбай, я Аллахь ала боху хьоьга, хьоьга кхин бохуш хӀума а дац. Амма Аллахь Деле воцуш кхечуьнга ахь дехар, кхайкхар, хьан цу хӀуманна бух бац. ولا تدع مع الله أحدا, боху Дала. Шеца цхьаьллиг цхьаьнга ма кхойкхийлахь, чохь са долу доцуш йолчу хӀуманна. Мел и веза валахь, пайхамар и валахь, авлия и валахь, элча и валахь, цхьаьллиг цхьаьнга ма доьхийлахь, я маликашка а ма доьхийлахь. Доьхийлахь нийса шега, я Аллахь, сан Дела алий. И ду хьоьга бохург. Хьайга иштта аьлча, и хьайга бохучунна тӀе цӀераш ца кхухкуш. Хьо хӀара ву, важа ву, и ву ца бохуш. Хьоьга хьайн Деле деха боху. Хьоьга кхин хӀумма а ца боху. Хьоьга кхин хӀумма а ло ца боху. Хьоьгара сагӀа доьхуш вац цхьа. Хьоьгара я закат доьхуш вац цхьа. Хьоьга хьайн бахамаш хьало ца боху, хьоьга кхаба ца боху. Хьоьга я Аллахь алий, Аллахь Деле деха боху, цунна тӀе товжа боху, цуьнан хьукам леладе боху хьоьга.